Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Sagi rziɣ-d ar yiwen uḥbib, Mass Ṭaher Buzyan, d yiwen uqeddac deg uḥric n sport. Nettwali mliḥ les vidéos-ines. Donc, anda akka i yezdeɣ d yiwen umkan icebḥen, yiwen umkan ɛlayen, deg At Wuccen, i tama n Weɣrib, ṭṭfen-d taqacuct. Umbeɛd, wɛan tamuɣli ar tama n lebḥer, wɛan tamuɣli ar tama n wedrar n Ǧerǧer, d izuɣar-in akk n Sibaw. Surtout dagi, i lmira kan din, aql-aɣ newɛa mliḥ ar lebḥer. Ad farṣeɣ tagnit i wakken ad d-nesken les paysages-agi akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. A Mass Ṭaher, dɣa ad tefkeḍ kra imeslayen ɣef tmurt-agi-nwen? Azul fell-ak a Ḥmed Zizi, di tazwara, steṛḥbeɣ yes-k dagi ɣer ɣur-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aql-i ferḥeɣ mliḥ, mliḥ mi d-tehḍer dagi ɣer ɣur-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ deg Ɣar Lexmis. Aql-aɣ deg Ɣar Lexmis, tigi d tixliǧin akk i d-izzin akk. Voilà. Dɣa i tesɛa taddart n At Wuccen, dɣa tagi, taqacuct-ina d tamguṭ. Wina d le sommet de Tamgut. Wina d le sommet de Tamgut i yesɛan 1300 mètres d'altitude environ. Yeɛlay. Voilà. D'après, yeɛni, ẓriɣ ara ma la ṣṣeḥḥa, yeɛni, leḥsab-agi, nnan-ak c'est le sommet, c'est la montagne i yesɛan le sommet le plus haut sur le littoral de l'Algérie. Ah, tura. La montagne i iqerben akk ɣer lebḥer, ilaq d tagina, normalement. Voilà, ça veut dire, s imeslayen-agi a Ṭaher, lukan yeṣfi lḥal, amdan izmer ad iwali, syagi ad iwali Lezzayer, ad iwali Sṭif, tsemma yeɛlay. Akka Tamguṭ ad twaliḍ Ǧibal Lbabur, kan twaliḍ akk, Est-ce que yeṣfa lḥal? Voilà. Ulac adrar ara d-iqerɛen tamuɣli. Ulac, dayen 360 degrés de vue, ama ɣer lebḥer, ama ɣer Ǧerǧer, ama daɣen takka les villes i yellan, i s-d-izzin, Iɛeẓẓugen, Iɛekkuren, Aɣrib, Aẓeffun, ad twaliḍ, yeɛni. Voilà. Amadaɣ inna t-nettwali, yeɛni lḥaǧa yessefraḥen, c'est que ur yerɣi ara. Voilà. D amadaɣ n zzan, d ṭṭjur ɛlayen. Nexdem. Amadaɣ n zzan, a Ḥmed Zizi, kečč tɣelbeḍ-iyi ɛla kulli ḥal tmussni n ccɣel-agi. Nnan-ak ur yerɣi ara, parce que ineqq leḥcic-nni i yettilin akken gar ttejra akked tayeḍ, bac, ça veut dire. Voilà. Akka. Wihin liṭaj ɛlayen, umbeɛd i liṭaj-agi n wadda ad naf amadaɣ, le chêne-liège, le chêne-liège, abucic. Voilà. Akka kra les paysages-agi. Tudrin. Tagi d taxliǧt n At Wuccen, tagi d taxliǧt n At Wuccen. Ad nettwali akk dagi dɣa imekwan-agi icebḥen, imi d-iwet akk ugeffur-agi ar taggara-agi, ad nettwali tekker txerfit. Wigi d Ibsekriyen, le village natal, ad nṣubb ar dagi. N Diduc Murad. N Diduc Murad. Wina diɣ aferḍas i s-qqaren i wedrar-ina, wigina. Ifsawen-ina. Voilà. D ṣṣeḥ, d aferḍas. Ḥala icerfan i yesɛa. Très bien. Mbeɛd ma tṣubbeḍ akkagina, Aywa. Sagina, wagi d abrid i yessuffuɣen, c'est un raccourci i yessuffuɣen ɣer Uṣeffun. D'ailleurs, syin i d-ɛeddaḍ i d-tenniḍ. Akka. Tagi d taddart Ɛcuba. Ar tama-yin akkin. Tagi d Ɛcuba. Voilà, tagi d Ɛcuba. Ah oui. S deffir yiɣil-nni i yella lebḥer. Voilà. Dagi s lqerb dɣa ad nwali les paysages-agi n leḥcic. Am akken d tafsut, aql-aɣ mois de novembre. Yewwet-d ugeffur. Atan yeffeɣ-d yiṭij diɣen, ad tkufet lqaɛa. Axaṭer dagi usmekti, tamurt-agi mazal, yeɛni, lɛibad sɛan lmal, ttṛebbin lmal. Vraiment d ayen icebḥen. Ad nkemmel akkagi la rotation-nneɣ ar tama n wadda si le nord. Aha. Dagi d taddart Tiza. Dagi d Tiza. Voilà, deg iɣallen-agi akk n wadda, ha-tt-an taddart nniḍen. D Tiza i d-yusan seddaw n At Wuccen, nnig lebḥer. Dagi d Mlata, asif-agi. Donc voilà, le bassin versant-agi irkul, aman n Temguṭ. D idurar i s-d-yezzin, ruḥen, ayen imi qqaren le bassin versant, xemmen-d asif isumaten. Tagi d Tazaɣart, tama n wadda, n wadda, tihenna direct attan pied dans l'eau. Tazaɣart, Iɛeggacen, dihin. D'ailleurs même c'est l'intersection de la route nationale 71, ya. Donc la route nationale 24. C'est la route nationale 71 i d-yettbanen. Voilà, akkagi. Dagi d Ccerfa, Ccerfa Burziq, akk. Taddart n Ccerfa diɣen i d-yettbanen dagi. Taddart taqdimt. Bubekir, attan ar lbirs. Tagi d taddart taqdimt, mazal akk ixxamen-nni n lqermud. Llan wid i d-yulin après s lebni ajdid afsawen. Voilà, u tamuɣli s lqerb diɣen, nenna-d belli d ayen cebḥen, surtout si Ɛerqiyab-agi rkwal izegzawen ad taɛreḍ d tafsut. Ha. Wala amek tekker txerfit ar taggara-agi. Nenna-d belli dagi llan, surtout dagi akk i kessen lmal. D imekwan cebḥen i umerraḥ, d imekwan yesɛan diɣen lhawa yezdigen, imi deg udrar, izzi-yasen-d akk umadaɣ, d ttjur, dagi azemmur, kra n tneqlin. Ad twali. Semḥ kan, ad s-nessiweḍ. Anɛam. Ad s-nessiweḍ, ad s-nexdem dédicace tamciṭaḥt i Ḥasan Wulman. Ḥasan Wulman, ameddakel-nneɣ. Anɛam, rran tajmilt i Mass Ṭaher. Ḥasan Wulman, ça fait longtemps-agi ur neẓra ara. Dɣa ad nsellem akk fell-asen. Ad nsellem fell-asen akk. Voilà, vraiment, d amkan icebḥen. Donc, tudrin akk ad d-nettwali sya u sya. Voilà. Un petit balayage ijemlen akk. Yeɛni, amdan ad ikkes lxiq ɣef yiman-is. U diɣen ad nessawaḍ tajmilt d sslam-nneɣ i kra n wid i ɣ-d-ittwalin, ama di daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, ɛla ḥsab les commentaires-nwen, fket-aɣ-d akk acu, kul yiwen d acu tmuɣli d-iwala, d acu n ṛṛay-is. Ad ken-neǧǧ di lehna. Ar timlilit nniḍen, ncallah. Fi laman.